Je me souviens de ce moment comme si c'était hier, mes mains tremblantes sur la rambarde du navire. Le vent salé fouettant mon visage. Et soudain, ses yeux sombres qui m'ont transpercé comme une lame. Tu ne peux pas me laisser comme ça. Léa, a-t-elle murmuré. Sa voix brisée par l'émotion. Tandis que les vagues en bas semblaient hurler notre secret. Et moi? Figé. Je n'ai pu que répondre, c'est impossible. Camille. Tout ça n'était qu'une illusion. Le paquebot voguait paisiblement sur la Méditerranée. Partant de Marseille vers les côtes espagnoles. Un voyage censé être une échappatoire à ma vie étouffante à Paris. J'avais 30 ans. Une carrière stable en tant que professeur de littérature à la Sorbonne. Mais un mariage qui s'effritait comme un vieux parchemin. Mon mari, Antoine, était un homme bon. Prévenant. Mais notre union n'était plus qu'une façade polie. Dépourvue de cette flamme qui fait vibrer l'âme. J'avais embarqué seul. Prétextant un besoin de solitude pour réfléchir. Mais au fond, je fuyais l'évidence, je n'aimais plus comme une épouse devrait aimer. C'est lors du dîner de bienvenue que je l'ai vue pour la première fois. Camille. Elle était assise à une table voisine, riant avec un groupe d'amis. Sa présence illuminant la salle comme un phare dans la nuit. Originaire de Barcelone mais installée à Lyon depuis 10 ans. Elle avait ce mélange envoûtant de passion espagnole et de raffinement français. Ses cheveux noirs coupés courts encadraient un visage aux traits fins. Olive. Avec des yeux qui pétillaient d'une intelligence vive. Elle portait une robe rouge qui épousait ses formes avec élégance. Sans ostentation. J'ai surpris mon regard s'attarder sur elle. Une sensation étrange. Comme un frisson interdit. Nos regards se sont croisés. Et elle m'a souri. Un sourire franc. Chaleureux. Qui m'a désarmé. Plus tard. Au bar du pont supérieur. Elle s'est approchée. Un verre de vin à la main. Bonsoir. Je m'appelle Camille. Vous semblez perdu dans vos pensées? Comme si vous portiez le poids du monde. Sa voix avait cet accent léger. Chantant. Qui rappelait les guitares flamenco de son pays natal. Nous avons parlé des heures. De littérature, elle était éditrice chez un petit maison à Lyon de voyage. De la vie. Elle me racontait ses racines espagnoles. Les fêtes endiablées de la feria. La chaleur humaine qui manquait parfois dans la froideur parisienne. Je me sentais revivre. Comme si elle allumait en moi une étincelle oubliée. Les jours suivants. Notre complicité grandissait. Nous nous promenions sur le pont. Admirant les levers de soleil sur l'eau azur. Camille avait une façon de me regarder qui me faisait rougir. Une tendresse dans ses gestes qui frôlait l'intime sans jamais le franchir. Un soir. Lors d'une escale à Nice. Nous avons flâné dans les ruelles. Goûtant des socas et du rosé. Léa. Tu as une âme poétique, m'a-t-elle dit. Ses doigts effleurant les miens par accident ou pas. Mon cœur battait la chamade. Était-ce de l'amitié? Ou quelque chose de plus profond? De plus dangereux? Mais déjà. Les doutes s'insinuaient. Antoine m'appelait tous les soirs. Sa voix inquiète à travers le téléphone satellitaire. Tout va bien. Ma chérie? Tu me manques. Je mentais. Prétextant la fatigue des excursions. En réalité. Je me sentais coupable. Comme si je trahissais non seulement lui. Mais aussi moi-même. Camille. Elle. Semblait libre.
sans attaches apparentes. Elle parlait peu de sa vie privée, évitant les questions sur d'éventuels amours. La vie est trop courte pour les chaînes, disait-elle avec un clin d'œil. Pourtant, je percevais une ombre dans son regard. Un secret tapis. Un après-midi. Alors que le navire approchait des Baléares, nous nous sommes isolés dans une cabine lounge déserte. Assise face à face. Elle a pris ma main. Léa. Je sens une connexion entre nous. Quelque chose de rare. Mon souffle s'est coupé. J'ai retiré ma main. Paniquée. Je suis mariée. Camille. C'est impossible. Elle a pâli. Mais n'a pas insisté. Ce soir-là, je n'ai pas dormi. Tourmentée par cette attirance naissante. Cette flamme lesbienne que je n'avais jamais osé nommer. Était-ce cela? L'amour vrai? Ou une folie passagère? Les conflits intérieurs m'assaillaient. Ma éducation catholique, rigide, me hurlait que c'était un péché. Pourtant, en France, pays des Lumières, l'amour entre femmes était accepté. Célébré même. Mais pour moi, élevée dans une famille conservatrice de Provence, c'était un tabou. Camille, avec son héritage espagnol plus passionné, semblait plus ouverte, mais je sentais qu'elle cachait quelque chose. Lors d'une soirée flamenco improvisée sur le bateau, elle dansait avec une grâce envoûtante, ses mouvements évoquant une liberté que j'enviais. Je l'ai rejointe, nos corps se frôlant dans la danse, et pour la première fois, j'ai ressenti un désir pur, dévorant. Le lendemain, une dispute éclata. Antoine avait envoyé un message, « Je t'aime. Reviens vite. » Camille l'a vu par inadvertance sur mon téléphone. Mariée? Et tu ne me l'as pas dit? Ses yeux flamboyaient de colère. Je pensais que nous étions honnêtes. J'ai balbutié des excuses, expliquant mon mariage en miettes. Elle s'est adoucie, mais une barrière s'était dressée. Je ne suis pas une briseuse de ménage, Léa. Pourtant, ce soir-là, dans la solitude de ma cabine, je pleurais, déchirée entre devoir et désir. Les jours suivants sur le navire devinrent un tourbillon d'émotions contradictoires. Camille et moi évitions les confrontations directes, mais nos regards se croisaient inévitablement lors des repas ou des animations. Le paquebot, avec ses ponts luxueux et ses piscines scintillantes, semblait trop étroit pour contenir notre tension. J'essayais de me concentrer sur les excursions, une visite à Palma de Majorque, où les cathédrales gothiques me rappelaient mes propres prisons intérieures. Camille y participait aussi, et inévitablement, nous nous retrouvions côte à côte, nos épaules se frôlant dans la foule. Un soir, après un spectacle de cabaret, elle m'a invité à une promenade nocturne. Parlons. Léa. On ne peut pas ignorer ça. Sous les étoiles, face à la mer Noire, elle m'a confié son passé. J'ai aimé une femme autrefois. En Espagne. Maria. C'était passionné. Mais ma famille l'a découvert. Ils m'ont renié. M'ont forcé à partir pour la France. Sa voix tremblait. Empreinte de cette douleur espagnole. Dramatique et profonde. J'ai juré de ne plus m'attacher à quelqu'un qui n'est pas libre. Je l'ai écouté. Le cœur serré. Mon propre secret pesait,
Mon mariage n'était pas seulement fade. Il était arrangé par convenance familiale. Antoine et moi n'avions jamais consommé notre union dans la passion, c'était un partenariat. Pas un amour. Touché par sa vulnérabilité. J'ai osé, Camille. Je ressens la même chose. C'est terrifiant. Mais vrai. Nos mains se sont jointes. Et pour la première fois, nos lèvres se sont effleurées dans un baiser timide, chargé d'émotions. Ce fut comme une explosion intérieure, un mélange de joie et de terreur. Mais aussitôt, la culpabilité m'a assailli. Et Antoine, ai-je murmuré en m'écartant. Elle a soupiré, c'est à toi de décider. Les conflits s'intensifiaient. De retour à Paris dans mes pensées, je voyais Antoine, loyal, attendant. Pourtant, avec Camille, je me sentais vivante. Lors d'une escale à Barcelone, sa ville natale, elle m'a emmenée dans les ruelles de la Rambla, me montrant les endroits de son enfance. Ici, j'ai dansé le flamenco pour la première fois, disait-elle. Ses yeux brillants. Nous avons assisté à un spectacle. Les guitares et les claquements de talons résonnant comme mon cœur. Dans l'ombre d'un café, elle m'a embrassé à nouveau. Plus intensément. Je t'aime. Léa, a-t-elle avoué. Ces mots m'ont bouleversée. Était-ce de l'amour? Ou une illusion née de l'isolement du voyage? Mais un secret plus sombre émergea. En fouillant dans ma cabine, je trouvai un message sur son téléphone oublié. Chérie. Reviens vite. Ta fiancée t'attend. Mon monde s'effondra. Camille était fiancée? À une femme? Elle rentra. Vit mon visage blême. Léa. Ce n'est pas ce que tu crois. Elle expliqua, sa fiancée. Sophie. À Lyon. Mais leur relation était en pause. Je l'aime encore. Mais avec toi. C'est différent. Trahison. Je me sentis dupée. Comme si elle jouait avec mes sentiments. Tu m'as menti, ai-je crié. Les larmes coulant. Elle pleura aussi, je n'osais pas te le dire. De peur de te perdre. La dispute fut violente. Nos voix résonnant dans la cabine. Tu parles de liberté. Mais tu es enchaîné toi aussi. Lui reprochai-je. Elle répliqua, et toi? Avec ton mariage fantôme? Nous nous séparâmes en colère. Moi regagnant ma cabine. Le cœur en lambeaux. Cette nuit-là, je repensais à tout, ma vie conventionnelle. Cette passion inattendue. Était-ce une erreur? Ou le destin? Le lendemain, le navire reprenait la mer vers Marseille. Camille m'évita. Mais lors d'un dîner formel, nos regards se croisèrent, emplis de regrets. Je décidai de lui écrire une lettre. Camille, ton secret m'a blessée. Mais je comprends ta peur. Peut-on recommencer? Je la glissai sous sa porte. Sa réponse fut un coup de fil. Rencontrons-nous ce soir? Dans ma cabine. Pour un dessert privé? Comme une trêve. J'acceptai. Le cœur battant. Dans sa cabine. Éclairée à la bougie. Un plateau de fruits et de vin nous attendait. Léa. Je romps avec Sophie. C'est toi que je veux. Ces mots me touchèrent. Mais le doute persistait. Nous parlâmes des heures, dénudant nos âmes.
Ses origines espagnoles apportaient une intensité dramatique à ses confessions. Comme une tragédie de Lorca. Je lui avouai mon intention de divorcer d'Antoine. Nos étreintes étaient tendres, platoniques, mais chargées d'émotions. Pourtant, un appel d'Antoine interrompit tout. Léa. J'ai un cancer. Reviens. S'il te plaît. Le choc me paralysa. Était-ce vrai? Ou une manipulation? Camille vit ma détresse. Va vers lui si tu dois. Mais je sentis une fêlure. Était-elle jalouse? Ou soulagée? Le diagnostic d'Antoine me hantait comme un fantôme. Assise dans la cabine de Camille, le téléphone encore chaud dans ma main, je le lui racontai. Ses yeux s'emplirent de compassion, mais aussi du nombre de doutes. Est-ce qu'il dit la vérité? Léa? Ou est-ce une façon de te retenir? Sa question me blessa. Comme si elle sous-entendait que mon mari était manipulateur. Comment oses-tu? Il est malade, répliquai-je. La voix tremblante. Elle s'excusa. Mais la tension était palpable. Ce soir-là, notre dessert privé se transforma en une discussion amère, où nos peurs refaisaient surface. De retour dans ma cabine, je vérifiai, Antoine m'envoya des scans médicaux. C'était réel. Un cancer du pancréas. Stade précoce mais effrayant. Mon devoir d'épouse ressurgit, me déchirant. Camille, avec sa passion espagnole, insistait, l'amour n'est pas un devoir. C'est une flamme. Mais pour moi, française pragmatique, le mariage impliquait loyauté. Les jours suivants, le navire approchant de la France, nos rencontres devinrent sporadiques, emplies de silence lourd. Une nuit d'orage, alors que les vagues secouaient le paquebot, Camille frappa à ma porte. Je ne supporte plus cette distance. Nous nous embrassâmes, nos larmes se mêlant. Choisis-moi. Léa, implora-t-elle. Mais le lendemain, une révélation choque, en discutant avec un passager. J'appris que Camille avait été vue en compagnie intime d'une autre femme sur le bateau, avant notre rencontre. Était-ce vrai? Je la confrontai. Qui est cette Elena? Elle pâlit, une vieille amie d'Espagne. Rien de plus. Mais ses yeux fuyants me firent douter. Trahison à nouveau? Mon cœur se brisa. La dispute éclata en public, lors d'un bal masqué. Tu joues avec moi comme avec un jouet, criai-je. Masqué mais reconnu. Elle répliqua, et toi? Tu hésites entre deux vies. Les passagers murmuraient, ajoutant à l'humiliation. Je m'enfuis, pleurant dans les couloirs. Cette nuit-là, je décidai, je rentrerai à Paris, soignerai Antoine, et oublierai Camille. Mais au fond, l'amour pour elle me consumait. Pourtant, un twist inattendu, Antoine m'appela. Confessant, Léa. Je sais pour ton attirance envers les femmes. Je l'ai toujours su. Divorce. Sois heureuse. Son aveu me libéra. Mais aussi me culpabilisa. Était-il si généreux? Ou résigné? Je courus vers Camille. Mais la trouvai en pleurs avec un billet, je pars à l'escale suivante. Adieu. Paniquée. Je la cherchai partout. Lors de l'escale à Cannes, je la rattrapai sur le quai. Ne pars pas, suppliai-je. Elle se tourna. Les yeux rougis,
Ton mari a besoin de toi. Mais je révélai la confession d'Antoine. Il me libère. Elle hésita, et Sophie? J'ai rompu. Mais elle menace de tout révéler à ma famille. Nouveau secret, Sophie était possessive. Presque toxique. Nos âmes se mirent à nu. Camille avoua sa peur des engagements, héritée de son exil espagnol. Moi. Ma rigidité française. Nous décidâmes d'affronter ensemble, j'aiderais Antoine en ami. Elle affronterait Sophie. Mais un appel de Sophie interrompit, Camille. Si tu l'as choisi. Je détruis ta carrière. Chantage. La fureur m'envahit. On ne se laissera pas faire, déclarai-je. Le retour sur le navire fut tendu. Mais notre lien se renforça. Nous passions des nuits à parler. À nous soutenir. La passion lesbienne, pure et profonde, nous unissait sans franchir les barrières physiques, respectant nos tourments. Pourtant, les rumeurs sur le bateau grandissaient, ces deux femmes, si proches. Cela ajoutait du drame, comme une pièce de théâtre. Un soir, lors d'un dîner gala, Sophie apparut. Elle avait embarqué incognito. Camille. Reviens-moi, exigea-t-elle publiquement. Le scandale éclata, cris. Larmes. Passagers choqués. Camille la repoussa, c'est fini. Sophie. Furieuse. Révéla mon mariage. Antoine. Informé par un appel. Envoya un message, soutiens-la. Léa. Je vais bien. Le chaos émotionnel culmina. Je me sentis trahi par tous, Camille pour ses secrets. Sophie pour son intrusion. Antoine pour sa résignation. Seul sur le pont. Je contemplais la mer. Prête à tout abandonner. L'orage intérieur faisait rage. Plus violent que les vagues qui battaient le flanc du paquebot. Sophie, avec son air de vengeance, avait semé le doute partout. Camille n'est pas fidèle, avait-elle lancé avant de quitter le navire à la hâte, laissant un sillage de commérage. Les passagers nous regardaient de travers. Murmures en français et en espagnol se mélangeant comme un cocktail amer. Camille, effondrée dans sa cabine, pleurait, je suis désolée. Léa. Tout est ma faute. Je l'enlaçais. Mais mon cœur saignait. Était-elle vraiment sincère? Ou une habituée des drames passionnés? Comme ces héroïnes de novelas espagnoles? Le lendemain. Un appel d'Antoine clarifia tout, Léa. Mon cancer est traitable. Va vivre ta vie. Je t'aime comme une sœur. Sa générosité me toucha. Mais aussi m'obligea à affronter la réalité, j'aimais Camille d'un amour profond. Lesbien. Inaltérable. Je lui proposai, partons ensemble après le voyage. Affrontons nos familles. Elle accepta. Mais avec une hésitation, ma famille en Espagne est conservatrice. Ils me renieront à nouveau. Je promis, on sera notre propre famille. Pourtant, un nouveau conflit surgit. En fouillant mes affaires par jalousie, Camille trouva une lettre ancienne d'une amie d'université. Ambiguë. Qui est cette Claire? Une ancienne amante, accusa-t-elle. Je ris nerveusement, juste une amie. Mais sa jalousie espagnole explosa, tu me caches des choses. Comme je l'ai fait. La dispute fut féroce. Nos voix résonnant comme des claquements de castagnettes. Tu es paranoïaque, criai-je. Elle claqua la porte,
peut-être que Sophie avait raison. Seule. Je réfléchis à nos dynamiques, ma réserve française contre sa passion ibérique. Cela créait des feux d'artifice, mais aussi des brûlures. Je décidai d'une surprise, un dîner privé dans ma cabine, avec des tapas espagnols commandés au chef. Trêve. Camille, dis-je en l'invitant. Elle vint. Méfiante. Nous mangeâmes. Parlâmes. Je t'aime pour ta fougue, avouai-je. Elle fondit, et moi pour ta profondeur. Nos réconciliations étaient toujours intenses. Comme des actes d'une tragédie. Mais le destin frappa, un message de la famille de Camille arriva. Ta mère est malade. Reviens à Barcelone. Panique. Était-ce un piège pour la ramener? Elle hésita, je dois y aller. Je proposai, je t'accompagne. Mais elle refusa, c'est trop risqué. Il ne comprendrait pas nous. Blessée. Je sentis une trahison, choisissait-elle sa famille sur moi? Lors de l'escale finale à Marseille? Elle partit seule? Me laissant un mot, attends-moi. Je reviens. Des jours passèrent sans nouvelles. À Paris. Je soignais Antoine en ami, entamant le divorce amicablement. Mais l'absence de Camille me rongeait. Était-elle revenue à Sophie? Ou piégée par sa famille? Un mois plus tard. Un appel, Léa. Ma mère va mieux. Mais ils savent pour nous. Ils m'ont forcé à choisir. Mon cœur s'arrêta. Je t'ai choisi. Je suis en route pour Paris. Joie immense. Mais elle ajouta, Sophie a tout révélé. Scandale en Espagne. Le prix était haut, ostracisme familial. Notre retrouvaille à la gare de Lyon furent émouvantes. Nous nous embrassâmes. Indifférentes au regard. On affrontera tout, jurai-je. Pourtant, les défis persistaient, intégration dans la société française, où l'amour lesbien était légal mais pas toujours accepté. Camille perdit des contrats d'édition à cause des rumeurs. Moi. Des collègues me jugeaient. Un soir, lors d'un dîner chez des amis, un débat houleux éclata sur l'homosexualité. Un invité conservateur lança, c'est contre nature. Camille, avec sa verve espagnole, répliqua, l'amour n'a pas de nature, seulement du cœur. J'ajoutai, et la France est le pays de la liberté. Mais intérieurement, cela ravivait nos doutes. Le point culminant vint quand Sophie réapparut, menaçant de procès pour diffamation. Laisse-nous, ordonnai-je. Camille, forte, la confronta, ton amour était toxique. Le mien avec Léa est pur. Sophie partit. Vaincue. Avec Sophie hors de nos vies. Un calme relatif s'installa. Camille et moi emménageâmes dans un petit appartement à Montmartre. Entourés de l'art et de la bohème parisienne. Nos journées étaient rythmées par le travail, elle reprenait son édition. Moi mes cours et nos soirées par des discussions profondes. Des rires. Des tendres étreintes. L'héritage espagnol de Camille apportait de la chaleur, des dîners avec paella. Des danses improvisées au son de guitare. Moi. Je lui faisais découvrir la poésie française. Baudelaire et Rimbaud. Miroir de nos âmes tourmentées. Pourtant, les cicatrices persistaient. Antoine, guéri, resta un ami. Mais ses visites ravivaient la culpabilité. Es-tu heureuse? Demandait-il. Oui, répondais-je.
sincère. La famille de Camille, après des mois de silence, envoya une lettre, nous acceptons. À contre-cœur. Un pas vers la réconciliation. Mais fragile. Un jour, lors d'une promenade sur la Seine, Camille s'agenouilla, épouse-moi. Léa. Mon cœur explosa de joie. En France, le mariage pour tous était une réalité depuis des années. Nous nous mariâmes dans une petite mairie, entourés d'amis ouverts d'esprit. La cérémonie fut simple, mais émouvante, avec des vœux chargés de nos épreuves passées. Malgré les tempêtes, notre amour vogue, dis-je. Elle répondit, comme une croisière qui finit en éternité. Mais le destin, cruel, testa notre union. Camille reçut une offre d'emploi à Barcelone. Irrésistible. Et si on partait, proposa-t-elle. Conflit, quitter Paris. Ma vie. C'est un nouveau départ, insista-t-elle. Je refusai d'abord, craignant l'inconnu. Dispute, tu n'es pas prête à sacrifier pour nous, accusa-t-elle. Blessée. Je répliquai, et toi? Toujours en fuite? Réconciliation vint après des larmes, allons-y ensemble. À Barcelone, la vie fut un mélange de défis et de joie. La famille de Camille nous accueillit tièdement. Mais avec le temps, l'amour vainquit les préjugés. Nous dansions le flamenco lors des fêtes, symbolisant notre passion. Moi, j'enseignais le français, intégrant la culture espagnole. Nos nuits étaient paisibles, nos cœurs apaisés. Des années plus tard, repensant à cette croisière, je réalise que c'était le catalyseur. Les trahisons, les secrets, les conflits nous avaient forgés. Antoine se remaria. Heureux. Sophie disparut. Notre amour, lesbien et profond, devint un témoignage de résilience. Aujourd'hui, assise sur une terrasse face à la mer, Camille me murmure, notre histoire est une odyssée. Je souris, avec un dessert privé éternel. L'humanité triomphe. Dans l'acceptation et le pardon.